Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ibu, mamak-mamak, dunsanak sadolahnyo. Partamo sakali, marilah kita samo-samo bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan rahmat dan hidayah serta karunia kesehatan Beliau, kita masih sempat dalam kehidupan dunia ini untuk beribadah kepada Beliau. Salawat beriring salam marilah sama-sama kita sampaikan kepada arwah junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kesempatan ini, saya ingin menjelaskan tentang bagaimana tentang barundiang, khususnya barundiang di Nagari Biaro Gadang, Ampek Angkek Canduang, Kecamatan Ampek Angkek Canduang. Bahwasanya masalah barundiang ini biasanya kan dipakaikan dalam acara-acara adat, misal baralek, acara kematian, acara batagak pangulu, dan sebagainya. Acara barundiang ini pada saat ini sudah banyak ditinggalkan. Banyak generasi muda tidak lagi pandai barundiang. Barundiang dan pasambahan itu berbeda. Kalau pasambahan biasanya dalam kalimat-kalimatnya selalu memakai pantun-pantun dan membaca tambo dan lain sebagainya, sehingga membutuhkan waktu yang panjang. Tapi kalau barundiang, yang kita sampaikan itu inti-intinya saja, atau istilah orang kini to the point, tapi dengan pantun-pantun yang enak didengar, dan kadangkala supaya indah pakai alua, baalua namonyo, itu dipakaikan. Jadi dalam barundiang ini, pada saat ini, pada acara-acara adat, misalnya baralek atau acara kematian, dalam hal barundiang ini selalu yang barundiang itu yang tua-tua saja. Dan bahkan kalimat-kalimat barundiang itu udah dipersingkat-persingkat saja lagi. Jadi dalam hal ini, melalui media ini perlu kita kembangkan lagi. Kita kembangkan lagi agar adat Minangkabau ini, khususnya barundiang, bisa kita lestarikan untuk generasi muda. Sehingga acara-acara adat akan enak didengar ketika bermusyawarahnya dengan melalui perundiangan ini. Jadi, untuk hal ini, bersama ini, kami akan mencontohkan. Misalnya, kita acara ada adat baralek, kemudian, dalam tata cara barundiangnyo, pertama sekali itu, misalnya begini, untuk duduk bakarilahan. Ketika si alek telah duduk di tengah rumah, beserta sepangka. Kemudian pihak sepangka akan meminta kepada si alek agar kita duduk bakarilahan. Nah, tata cara barundiangnyo bagaimana? Begini. Kita contohkan ya. Dari sepangka. Misalnya, saya adalah sepangka. Akan berundiang dengan si alek yang misalnya gelarnya Sutan Bandaro. "Tuan ambo Sutan Bandaro." Dijawab dek Sutan Bandaro, "Yo, barundiang ambo jo Tuan." "Laluanlah," kata Sutan Bandaro. "Indak tarago samah manyambah, jo rundiangan Tuan ambo jalang, mauah dimintak kapado niniak dengan mamak, ipa dengan bisan, angku nan tuo-tuo, serta si alek di tangah rumah, lai ka dalam adaik tu Tuan?" "Dalam adaik," kato Sutan Bandaro. Dek lai takato dalam adaik, alah nan manjadi buah rundiangan ambo kabake Tuan kini namonyo tu, magak di malam nan samalam nangko, pihak sipangka alah mancari ari nan baiak kutiko nan elok. Ari nan baiak pun lah datang, kutiko nan elok pun lah tibo. Dima di ari nan kapatang, alah dilapeh nan capek kaki nan ringan tangan, ka nagari nan bajorong, ka kampuang nan baumpuak, untuak mamapahkan padah, malegakan carano, manyiriah jo rokok nan sapatang, untuak mangisahkan niniak dengan mamak, ipa dengan bisan, sarato si alek ka tangah rumah nangko. Ma di ateh itu baliau alah manyamparonoi, ateh disamparonoinyo, kok kasiak taserak alah dipijak, janjang lah dinaiak-i, bandua lah dilamiak, lapiak takambang alah dikaduduak-i, alah sanang ati si pangkalan. Limbak nan daripado itu, alah nan jadi parmintaan dari kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kok duduak ko duo tabagi, nan partamo duduak bajuaroi, nan kaduo duduak bakarilahan. Pintak di silang nan bapangka, karajo nan bapokok, kabake tuan sarato si alek di tangah rumah nangko ko. Mintak duduak bakarilahan, pintak buliah kandak balaku, sakian rundiang dianta kapado tuan. Itu contohnyo. Nanti kito lanjutkan dengan yang lainnya.